Ase okweroberia gesiasa, abagaka korwa botondo ime y'ebunge ya Nyaribari Chache nigo babeire bagwesokia na komoa okoboko Joel Okeng'u Nyambane erio gochia korigia ekerogo ki'obojumbe korwa ase ebunge eyio. Gokwana ekerekio amo nabariki b'amang'ana nigo baba bakoerera omokia bw'ogokonya chiamate chi'okonyora gwa inse naboigo koigwa amagani ao y'abamenyi b'ebunge eyio. Omoriki oito Dipon Asanya noroboti orwo ase oboikeranu. Chinsinyo ao ao, ebinyoro, abang'ina na abagaaka nigo bagendererete korwanerera amabaga y'okonyora abarai b'amagenderero. Abagaaka korwa ase chinsemo chia botondo ime y'ebunge ya Nyaribari Chache nigo besokirie na komoa okoboko omwanasiasa Okeng'u Nyambane nene ase bono bamoganirie korwanerera ekerogo ki'obochumbe bw'ensemo eywo. Richard Kiago Intwe buna abagaaka ba botondo nigo twachire amo ase engencho y'omwana Okeng'u. Okeng'u ntomomanyete ng'a nomwana obwate omokia bw'okoria, omanyete korigereria abanyaribari. Naki gekogera twachire buna abagaaka gotebana twamochorire buna omwana oito atorae. erinde atoroserie ebinto ebiya nyaribari yaito, buna abatondi igo twacha amo buna abagaaka, twatebana nokeng'u twabekire bosio bwaito. Omwana-o-monto tari ntori koyong'omba abe ntori, ekero okomonya omwana okeng'o kiorobe. Bono twacha aa totebe ng'a okeng'o tumekounga mkono, ogende bosio ekero twanyora gwaitabirwe, naende aye nomwana ominto omwororo, okorere omonyaribari emeremo, ochenche nyaribari, omekite vision eh. Inche oniong'achwe ogoti ase ogocha twacha iga iga, omwana oyo okeng'u, abagaaka batebire nere oisaine. Na ekero abagaaka batebire, ebinto mbianye goonchoka naende biirane magega. Gokwana ekero ekio nigo baerera ase oboime ekerenga gi'okomosoyia ase esegi ya siasa, anene chingaki bakorigereria amakora aye gochia ase abamenyi b'ensemo eyio. Inche nkorokwa Charles Onchweri Ongaki Mosiere Nyamari Koroba, bono narwa Nyabiosi ya Nyaribari, inche nomotondo, buna ande omotondo, bono nachire iga iga iga. erinde nyare gokwana amang'ana ausikaine na Nyaribari Chache. Ase Nyaribari Chache nigo toganeti komoa chinguru oyominto Okengo Joel, erinde anyare koboria obobunge bwa Nyaribari Chache, naende anyare koboira egekogera abanto bonsi pi ba Nyaribari Chache bamoitabire. Okorire emeremo emenene to egokwana yoka. Buna bono aaria aaria ang'e nyanko gochia ng'umbu aria, ria ng'ombe enene, omorwaire narenge oo, ebiri yarenge erumia mbiri, okeng'u ogachiete oo iga, amang'ana yagokora ki? Bono oroche taraba mochumbe eh, aye ogochia koigwa oborwaire boke iga, matatizo make iga, abanto batabwati nonye ne ba botaka mbore monto otabwati nonye na enyomba, kogwaikerera okeng'u, nabo okonyora kwagachire gasa iga iga, naye gwakora ki? Kwaba kwaigama. Ensemo yende kobagendererete kweroberia ase okomosira, nigo bono abagaaka abwo barure okoboria gochia ase abamenyi b'ebungo eyio, gwesokia ase obonge na kwerika buna abaake chikura, ekiagera eye iga nere enguba y'esegi anene y'okonyora oborai obuya korwa ase abarai. Tocheki chifairi chiaito ime rechesteri naki ntore ororo, amarieta aito naro, erinde ntoise kogotang'ana bosio tomotang'ani, chikura chiaito chibore. Abasae ase more, chekia amarieta, erecheste, nario toranyore korwana esegi, toekere okeng'o atotang'ane bosio. Ase nabo ekoba igo, tocheki chikura tobwate chionsi. Korwa iga ase ebunge ya Nyaribari Chache egotoka ekaunti ya Kisii eria nigo nkorokwa Dipon Asanya.